كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Хаттар дан деана, ша ши участкера йоцуш, лоран тӀе вахча, ша цо тӀелоцург цунна ахча дала дийши взятка хуьлу аьлла. ТӀаккха цигахь хьал тайп-тайпана хила йиш йолуш ду. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Масалан, хьо по прописке вахча, хьуна бесплатно а хуьлуш, хьан ахча дала ца дезаш хила йиш йолуш ду, амма хьо кхечанхьа вахча хьан ахча дала дезаш, то есть платный йолуш и больница, официально платный йолуш больница, или, масалан, хьо цу гӀалара ца хилча, хьан ахча дала дезаш хила йиш йолуш ду, иштта хьолехь хилча, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Амма, масалан, кху цо цунна къайлахь луш ахча далахь, цо цунна къайлахь луш ахча далахь оцу стагана, оцу лоран официально а доцуш, цо ша тӀелоцург, цунна лаца йиш а йоцуш ша, цунна тӀелоцург цхьа дарурат яцахь мегар дац иза. Цхьа дарурат яцахь мегар дац иза. Дарурат бохург ду необходимость, крайняя необходимость яцахь мегар дац. Если цигахь цунна цхьа къайлахь луш взятка елахь. ТӀаккха взятка вайна ма хаарий, цхьа гӀуллакх хьалха доккхуш, цхьа гӀуллакх чекхдоккхуш, хьашт доцуш луш дерг ду-кх иза. Хьашт доцуш луш долу рицкъ ду иза. ТӀаккха и ахьа гӀуллакх далай цунах делча, цунах взятка олу цунах, ахьа гӀуллакх динчул тӀаьхьа елларг уже подарок хуьлу цунах. То есть договориться дина а доцуш, лур ду аьлла доцуш, ахьа, масалан, хьайн гӀуллакх дарна, цунна ахча ло-кх ахьа, масалан, я цунна совгӀат ло-кх ахьа. ТӀаккха цунах взятка ца олу уже. Иштта хьал ду цунах, цунна шена хьал дика хуур ду шен. ТӀаккха иза цунна хьашт доцуш, то есть тӀеха хьашт доцуш, иза йоьдуш елахь цига, мегар дац. Амма и ахча дала боху вай. Амма иза илла-билла и ахча дала дезаш хилча, цигахь а, кхузахь а и ахча дала дезаш хилча, вопросгахь цхьа смысл ца хуьлу, делла долу хаттаргахь, масалан, шен кхузахь, ша шен цӀахь хилча а, шен участкахь а дала дезаш а боху цо. ТӀаккха смысл хӀун ю оцу хаттаре тоже? Кхузахь дала дезаш хилча, цигахь дала дезаш хилча, хетта хӀун дан хеташ ду и хаттар, масалан, илла-билла и ахча дала дезаш хилча, хӀун разница цигахь делча, кхузахь делча, цхьа башхалла ма яц цунах. Шена хьал дика хуур ду. ТӀаккха цо шен гӀуллакх чекхдаккхарна, цо и луш делахь, тӀаккха цунах взятка хир ю, иза шеко яц цу тӀехь. Амма иза официально больница, масалан, хӀоттийна низам долуш, масалан, да, прописка йолчунна бесплатно ду или цхьа скидка ю, амма прописка йоцучунна лекхо бу мах, иштта делахь цхьа проблема яц цигахь, Аллаху аӀлам.